Ang DZGB, ang programang Lakaw Maghiras. Ini ang programa na mataoning impormasyon manungod sa ika-500 na taong selebrasyon kan Kristyanismo sa Pilipinas. Mga istorya na nakaka-inspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nato na paglakbay. Lakaw Maghiras. Digdi sa DZGB. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinaosa sa mong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Maray na hapon, Pilipinas. Good afternoon, Legazpi City, Albay. Good afternoon po, Kabikolan. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, welcome po sa tuyang programa, Lakaw Maghiras. Ngayon na hapon, mga tugang sa tuya pong pag-irestoryahan ang tungkol sa Solemnity of the Ascension of the Lord. Para po masabutan takimaray ini na anong panahon ngayon ngayon na, di ba? Ano nga ang naging completion kan sa tuyang kagurang na nayaon siya, kamang yaon siya digdi sa babaw kan daga, asin siring man mga tugang, ano yan na pigasabi na ang sa tuyang kagurang na nagtukaw po mga tuong sa tuong parte kan sa tuyang ama. Ang sa tuyang kagurang ng kasuminakat duman sa kalangitan. Siring man, ano po ini napigaapod na mga pilgrimage, mga tugang, para po sa tuyang sadiri, asin siring man, an iba-ibang mga factors, asin mga occasions na kita, mga tugang, sa tuyang marama na kita po nasa tamang direksyon. Asin po, anong mga bagay-bagay na pwede niya itong hilingon na tama pala ang sa tuya na pinagigibo, pasisiring kita duman mga tugang sa tama na direksyon, lalo na mga tugang ang pagsunod kan nyato sa mga nagkapalaman sa tuyang Biblia bilang mga Kristiyano. Siring po, dahil iba, mga tugang kapartner nyato, kanya na pag-aaga Monsignor Crispin Bernarte. Monsignor Chris, maray na hapon. Maray na hapon sa imo Henry, maray na hapon sa gabos niya itong taga-subaybay digdi sa programa. Sarong espesyal naman ining bagay na sa itong pag-urulayan. Yes. Tangani, mahandaan ta ang dakulang selebrasyon sa nagdadangadang na Domingo. Ngayon, solemnidad kan asensyon ning kagurangnan. Yes. Okay. Ang asensyon, ang gustong sabihin, pagsakat. Pagsakat, correct. Okay, Monsignor, ano po ang sabi nga ni kahalagahan kayo ni sa satuya bilang mga Katoliko ang may kinaraman sa solemnidad kan pagsakat po kan satuyang kagurangdan na si Jesus? Dakulaon ang halaga kaini sa tuyang pagtubod na binabagutan ngunyan sa taon na ini sa pagsilibrar kan 500 years of Christianity. Enot ining kapiestang kan asensyon o pagsakat ni Jesus sa langit, minapangayag kang katapusan kan sa iyang misyon digdi sa ibabaw ning dagat. Natapos na sa iyang misyon, kaya mabalik na siya duman sa dati niyang kinamumugtakan. Alagad, ang kagayunan kaini, bago pa man siya maghali, bago magbalik duman sa sayang kinamumugtakan, kita hinanda niya, kita tinugon niya, asin tinawang kita ning dakulang paglaom na pag-abot kan sa tuyang aldaw man na kita naman makatapos kan misyon sa daga, kita paghali digdi, arap niya to konsainan sa tong padudumanan. Kayo bagayan ang panuga sa tuya ni Jesus na kagurangnan bago siya maghali. Nan sabi niya, maenot siya sa tuya tanganing handaan kita ning lugar duman sa kahadean kan sa iyang ama na sa tuya man na ama. Dan sabi ni Jesus na kunhain siya ang buot niya yaon man an sa iyang mga disipulos.
Kaya Opo. magayunon ang tinatao sa tuyang paglaom, nangunyan sa tuyang siselebraron sa maabot na Domingo. Iyon, opo. Speaking of completion tabi o kaya misyon kan sa tuyang kagurangnan na sa Jesus. Ano po mo ang naging sabi nga niya naging completion kan sa tuyang kagurangnan ta kita tinawanan in freedom, kita po iwinalat na digdi sa ibabaw din kinaban habang siya po yaon na duman sa kamurawayan sa harongkan sa iyang ama. So, nakumpleto ang sa iyang misyon. Mm. Dahil ibang pinadigdihan si Jesus sa ibabaw nin daga, Opo. kundi ibuhon ang kabutan, ang kasuguan kan Ama. Iyon. Naon nga ni nakukuan niya to sa Ebanghelyo gikan ki San Juan ang sinasabi sa tuya, for God so loved the world Oho. that He gave us His only Son, Mm. not to condemn the world, but that through Him the world may be saved. Yes. Iyan ito misyon ni Jesus na kagurangnan. Mm. As in, sa laob ning 33 more or less na taon, ginibon niya ini. Oho. Buon kan siya namon dagdeng iba siyang ginibo, strictly speaking, itong public life niya, mga 3 taon na gibuhon itong misyon na ito. Sagkod sa punto na siya nagsakit, nagadan, tangani na tukdoan sa nakita na nagdigdi siya tanganing darahon sa tuya ang buhay, pakaryon ang satong buhay, tanganing pagabot mang kampanahon, mabilog ang buhay na ini. Tayo inan sa iyang pinadigdihan. I came to give you life. I came to bring you life. Yeah. Ang sabi sa tuya. Kaya nagtapos ang sa iyang misyon sa punto kan sa iyang pagkagadan, duman sa krus, alagad bako ito aktualmente so tunay na katapusan. Siya nagadan, nabuhay liwat sa mga gadan, tanganing patutuuhan sa tuya, na bako pala nakaputikan itong mga tinukdo sa to, itong mga pinagsugo sa tuya na ipadagos tang gibuhon. Entero pala ito tama, kaya ang sayang pagkabuhay liwat sa mga gadan, iyon ebidensya na talagang daing sala duman sa iyang mga itinukdo sa tuya. Yeah. Mons, speaking po kan pagsakat niya duman sa harong kan sa iyang ama, ang nadadangog ko baga pirmi ini sa tuyang misa na nagsuminakat sa langit asin nagtukaw sa tuo na sa tuong parte kan sa iyang ama. Ano pang gusto sabihin tabi kan Monsignor? Magayunon ng kahulugan ka ini. Bako man ini physicalmente. For all we know, yaon mananggad sa tuo. Dahil ini maisihan tayo ni pag-abuta duman. Mahiling ka pero naman. Pero sabihon ka ini, ka nagtutukaw sa tuo ka naman, nasa right hand bagay, iyo ang perming trustee. I see. Pinaniniwalaan. Okay. So, pag sinabi ko, ang right hand ta ka ngayon. Right hand ko. Kung sabihon, ang gabos kong tiwala yaon sa imo. Tinawang ko ning bilog na katungdan. Ini si Jesus na kagurangnan. Na siya ang kabilugan, kang kapayagan, kan mahal na Diyos. Siya ang ladawan kan Ama. Kaya yaon siya nakatukaw sa tuo kan Ama. I see. Okay. May sabi nga mo, so ang kibasihan Iyan ako na yan. Iyan na tatara mo na nakatukaw sa tuo ka naman. Pero bako man talaga siya literally na yaon man pirmi nakatukaw. Tama po? Dahil ang Diyos nakalakop sa gabos. So, bako man ang nakatukaw sa naduwang permanently. Kundi, iyo nga niyan ang kahulugan na siya ang trustee. Pinaniwalaan kan Ama na ang gabos na minawot, ang gabos na binuot kan mahal na Diyos nangyari sa iya. Kaya yaon sa iya ang kapahayagan kan Ama. He is the fullness of God's revelation. Opo. Sabi mo kan sarong texter sabi niya, good afternoon po Monsignor Chris at saka Henry M. Literal po talaga na ang lawas kang sa tuyang kagurangnan isinakat po sa langit bilang sabi niya bilang pigtistiguhan kan mga disipulo. Monsignor Chris, totoo, pero ariglaron tango na sa pagtaram. Yeah. Isinakat sa langit.
ang tama, suminakat sa langit. Suminakat. Dahil Siya sa mismo Diyos, nagsakat. kapangyarihan. Mm. Kita ang isa sakat sa langit. Dahil Oho. tada kita kang kapangyarihan na iyan. Iyon. Totoo yan Mhm, na siya hawak espiritu bilog na pagkatawo Oho. nagsakat sa langit. Mm. Asin ang mga disipulos ang nagpatutuo kayan tanahiling ninda aktualmente Oho. Oho. sa iyang pagpaaram asin pagsakat sa langit sagkod na para sa indang paghiling Opo. ang nagsakat na ini sa langit. Grabe. Ngunyan, data ini malalado Yes. Yes. kung kung paano mangyari. Mm. Pero kung kita may pagtubod, Ayan. unta ini. Mm. Nothing is impossible with God. Mm. Mm. Si Jesus na aki kan Diyos, ang kahadian duman sa langit, kaya duman siya nagbalik. Duman siya nagsakat asinahilingan sa iyang paghali digdi sa ibabaw kan daga Opo. kan mga testigo. Nayon sa iyang mga amigo, Yes. iyo ang mga apostoles. Yes, opo. May mga history tabi ako mo senyor na nahiling sa YouTube baga, sa online, sa di Google ngayon. Na ini nga ang mga hindi nga ang place nga digdi nga nagkaigwakan so ascension ang sa tuyang kagurangnan. Sa istorya mananggad po kan sa tuyang simbahan kang Katoliko, maigo talaga kigari pinagtutubudan na talagang duman talaga nag-ascend ang sa tuyang kagurangnan sa kung sa na lugar sa Ehipto o sa Israel tabi mo Senyor Chris. Ini yaon mismo sa Israel. Yaon mismo sa Jerusalem. Mhm. Ining inaapod na Ascension Hill. Okay. Bako man ini halangkawo na bulod, Mhm. bulod-bulod man Bulod-bulod. Gari mga Linyon Hill Asin, tabi mo, gari mga susog Linyon Hill. sa kinaugalian, asin may mga anong ini ipinasa ang istorya kay ni puon duman sa mga disipulos sagkod sa tuyang presenting panahon. Opo. Na duman sa lugar na ito nagsakat sa langit si Jesus na sa tong kagurangnan. Aha. Na ini ang makamundo ka ini taan lugar na iningunyan sa Israel sa siyudad kan Jerusalem. Opo. Pagsadiri na ini kan mga Muslim. Bago ini sadiri kan mga Kristiyano. Oo, sadiri ini kan mga Muslim kaya ang nagralaog duman nagbabayad makahiling pero yaon ang pagtubod na duman si Jesus suminakat sa langit. Yes. Ikaw panganib na pinagtutubudan pero ini gulpi ka ina ang mahapot, gulpi ka ina ang maduda. Daiman kita obligado na akon iyan. Igwang pinagtutubudan duman na may marka sugapo, may footprint ang gapo duman na duman daan nagtindog si Jesus kan siya suminakat sa langit. Kung di kita kaini magtubod ay man kita magkakasala. Tabako man ini doktrina ning pagtubod. Yes. Alagad dai man kimaraot na tubudan dahil tadeng imposible sa mahal na Diyos. Okay. Sabi kan texter, tama po si Monsignor na si Kristo anak ng Diyos, na taong banal, ang tunay na Diyos na nasa langit at Espiritu ng Diyos. Monsignor Grace. Agree siya sa imo. Tunay siya aki kan Diyos. Yes, yes. Oho. Asin, dahil taaki siya kan Diyos, di Diyos man siya. Oho, correct. Okay. Correct. Oho. Nani tawo, kaya tunay na tawo. So, iyan ang duwang natura ni Jesus. Oho. Tunay na Diyos, tunay na tawo. Ang mga minaako sa nakang naturang iyan, ang tunay na Kristiyano. Yes, okay. Otherwise, kung dahil tayan akoon, magikitang heretic. Correct. Papormar kita kisadiring pagtubod. Ako ngayon nagtutubod na si Jesus tawo sana, period. Taro iyan na erehiya. Ako nagtutubod na si Jesus, Diyos na, period. Saro pa iyan na erehiya. Asin sa dalagang kampanahon, makamurumundo na kadakol kan mga erehiyang ini, mga tinukdo man sa mga padi kampanahon. Dahil tasala so sa indang pagsabot, iyo man ang tinukdo ninda, may mga nagturubod man. Ano ang mga Christological heresies na ini? Sige na po. Saro kayan ang inaaputang Arianism. Okay. Yan itinukdo yan in sarong pading heretiko na si Father Arius. Pinagturubudan man na si Jesus sarong
tawo sa natapos. So, bakong Diyos. Igwamangki sarong padi na si Nestorius. Ang katukdoan niyaman, inaapod mo niya na Nestorianism. Na si Jesus, Diyos na, period. Yeah. Iyan mga katukdoan, intirong sala, intirong heresy iyan. Dahil si Jesus na aki kan Diyos, pag-abot kang tamang panahon, nanitawo, namundag digdi sa daga, aramtan history ka iyan. Asin dahilan ta siya taga kahadian ning langit, pag-abot kang panahon na natapos ang misyon niya digdi sa ibabaw ning daga, naghali sa daga, nagbalik sa dati niyang iniirokan. Iyon ang siselebraro niya to sa Domingong maabot. Ang Ascension. Opo, ito. Sabi kan texter ta, bilang sarupong Katoliko, paano ko daw po maraman kung ako paano ko daw po maraman na pag ako nagadan ang sakuyang kalag, may hiling ko ang sakuyang kagurangnan duman sa iyang ama. Siguro mo sining sa iyang hapot, ikonekta na digdi sa sunod ko tabi sa imong hapot tungkol sa mga factors as in mga occasions na kita sa tuyang namadara sa tuya pasisiring duman sa pig-apod na pilgrimage on in direction para po sa tuyang sadiri tangani po na madeterminar ta kung mailing tamanang sa tuyang kaguranan kung kita ang sa tuyang kalag isakat duman po sa kalangitan. Go ahead po, Monsignor. Ang sa tuyang pagtubod minatao sa tuya ning garantiya. Opo. Na kung kita mamuhay susog sa katukdoan ni Jesus na kagurangnan, ang sa tuyang padudumanan, iyon sa iyang lugar, iyon sa iyang iniirokan mo niyan. Tatarapan ni Jesus mismo bago siya maghali na mainos siya tahandaan kita ning lugar. Taharong kan sa iyang ama kadakol na mga kwartong maiirokang kita. As in, aandamang kita ning lugar duman. As in, ang sabi niya, takunhain ako, buot ko na duman man ang mga disipulos ko. As in, nagsabi pa siya na maenot siya sa tuya, as in, pag-abot niya duman sa kahadean, siya asinan sa iyang ama, sa tuya man na ama, ipapadara sa tuya ni Espiritu Santo, as in, nangyari iyan. Ngunit, dahil kita magduda tataramon nining mahal na Diyos na pagkatapos tang magtalikod digdi sa ibabaw ning daga kung kita buhay susog sa sayang katukduan kita makakahiling sa iya. Kita makakasabat sa iya. So ini an premyo kan sa tuyang pagtubod. Iba ang buhay nin sarong tawo sa buhay nin sarong hayop. Karabaw pag nagadan gadan. Kitang tawo dahilan kan sa tuyang pagtubod, may pangako sa tuya si Kristong kagurangnan na kita pagkatapos magadan, anagagadan sana anhawak. Anagagadan sana so kinabano na buhay, alagad kita padagos na buhay asin makakasabat sa iya. Ngunyan, igwaning ini ang mga pinaghahapot mo, Henry, ang mga factors na minaulang sa tuya o mga okasyon na minaulang sa tuya sa tamang direksyon. Pagtubon na ini mantang kita yaon sa tuyang earthly pilgrimage. Sa tuyang paglakbay digdi sa daga. Ano ang mga factors na iyan? Enot ang pinaka dakula siguro ining inaapod tang sekularismo. Iyon. Na ang pinapadiktata sa buhay ta daing iba kundi ang kinakban. So prinsipyong kinakbanon o sabi daga nun iyo ang nangingibabaw sa tuya. Kaya so katukdo ang kang pagtubod karong iginigilid ta sana o kaya iniignorar ta. Konsiring kayan ang dalagang kan sa tuyang kaisipan, natural, maduda na kita kan mga tinukdo, mga tinaram sa tuya ni Kristong kagurangnan. Parte kan sekularismong iyan, ani inapod tang materialismo. Ayun. Nagigi na kitang materialistic na para sa tuya ang kabilugang kambuhay dahil iba kundi ang pagpayaman. Kwanto mas na mas gulpi kitang nasa sadirihan ang sa tuyang paniwala
na mas maugma kita, mas bilog ang satong buhay. Na so kabaliktaran ang realidad. Yes. Dai Yes. mang kimilyonaryong nagadandig di sa ibabaw ning daga na napano ning kaugmahan. Iyo. Budak nadara niya sa kayamanan. Sa mga makwartaon lugod, iyo ang mga problemado sa lakaw digdi sa kinaban. Oo. Iyong ang mga bagay na ini, iyo ang minarayo sa tuya sa pagtubod na iya na nagdududa na kita, napakagadan ko. Ano daw kung masabatan ko ang mahal na Diyos? Iyo mananggadan. Ano daw kung makaabot ako sa kalangitan? Iyo mananggadan. Ano daw kung mamidbidan ko ang sa kuyang ama? Ang gabos na ini, minahatod sa tuya sa sarong takot. Fear. Yaw nalugod sa tuyang takot sa kagadanan. Yan. Diba? At kagadan ko kung ano na mangyari sa ko. Correct. Alam, Daneso sa tuya na makisumaro sa iya kan sa harong kan ama. Na di kita mawaran ning paglaom. Dahil kan sa tuyang takot, minaabot kita sa inaapod tang hopelessness. Nawara na ning paglaom. Na garo na kita siring sa sabi ko subago, siring sa sarong hayop, ang pagkagadang ko gadan tapos. So hain so sa tuyang naturalesa. Nakita din na lang ning mahal na Diyos, mga kabaing niya, kalalaw ko niya. Ang karabaw, bako mang kabaing ning mahal na Diyos, bako mang kalalaw ko ning mahal na Diyos. Kaya, daig kang buhay na daig kasagkuran. Asin ini, pinatunayan ni Jesus sa tuya, sa paagikan sa iyang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Kaya, dapat bilog ang sa tuyang pagsarik. Na talagang, ang pagtubod na ini, matod sa tuya sa tuyang padudumanan. Dai ning takot na magdaog sa tuya. Ang sa tong mga inaagian na mga pagbalo ngunyan, yaon yan ang pandemya, lugod pa man, mas lalong magpakusog kan sa tuyang pagtubod. Napakatapos kan sa tuyang pilgrimage, paglakbay digdi sa ibabaw ning daga, igwa kitang aabutan na magayon na kamugtakan. Iyo yan ang premyo kang pagtubod. Siring sa sinabi sa tuya ni San Pablo, magayunon baga, na aram niya to so dalagan kan sa iyang buhay. Ang aranina, an sa iyang pagtapos kang paglakbay, kan sa iyang pilgrimage digdi sa ibabaw ning daga, nagpahayag baga siya. Ano ang sabi niya sa iyang surat, na nagdalagan siya susog sa dapat dalagano, namuhay siya sa pagtubod. Sa iya inugos. Kaya ngunyan, handa siyang akuon ang premyo sa iyang paglakbay. Iyo man iyan ang mangyayari sa tuya, Gapos. Opo. Okay. Bago po sa iba pa niya itong isapot tabi mo sa masunod. Sabi sa mga texter niya to sa Facebook, Saldi Nunez, good afternoon po. Ito. Saldi Nunez, sabi niya, good afternoon, Deacon Hen. Grabe ka. Madali na. Madali na. Joel Sergio, maray na hapon tabi sa Indo. Medi, Marino, good afternoon po, Mons Chris and Sir Henry. Medi Antiquera Abion. Happy Fiesta po sa Lamba. Yan. Good afternoon po, Kuya, at sa inyong dua. Sabi ni Casimiro Susan, good afternoon, Mons Chris and Sir Henry. Masaya na watching you every Wednesday. Sabi ni Karina Altavano, good afternoon po. And Ninong Monsignor Chris. May ihalo ka pala, Monsignor Chris. Oo. Hello. Oo. Salamat sa topic po. It gives us hope and reaffirmation of our faith. God bless and keep safe, tabi kamo. Thank you, tabi. Mons, ang padi pag yung ang ninong, ano man ang mga pwedeng panregalo? Pangadji. Pangadyan. Iyan ang the best na regalo. Yung pinaka-importante. Iyan ang the best. Permi ka sa rabay sa pangadji. Okay. Mons, may posibilidad po na sa tuyang kalag, pagkakadan, bako kagurang nan sa imong mahiling. Iba po ang mahiling mo. Iban sa imong padudumanan. Ang kamautan kan mahal na Diyos, naan sa tuyang tapos kan paglakbay sa ibabaw ning daga, na siya an sa tuyang masabatan. Opo. Na kita makisumaro sa iyang kahadian. Alagad,
ini ang plano ng Diyos inan sa iyang kamakutan. Oh. Kung puguntaan sa diri niya tong kamakutan, kontrahunta ining sa iyang plano, ining sa iyang magayon na pangaturugan para sa tuya, iba man ang sa tuyang padudumanan. Iyan. May impyerno. Oh. Dahil kita, kang pwedeng magsayuma. Yaon ang langit, yaon ang impyerno. Ang impyerno ba man iyan ang destinasyon ta? Opo. Itagabos inapudan sa kamurawayan kan sa tuyang ama. Alagad kita nasa naan minagibo personalmente ang kampaghabo kang kamurawayan. Oh. Asin pag hinabuan ta iyan, aram ta kung ano ang sa tuyang padudumanan. Iyon. So, Medyo desisyon makaadit pala niyan mo sa no. ang plano ng mahal na Diyos. Makakompalan anta, baka sabihon talagang kagurang na uy, sisay ka ngayon, oy, dita kami bid, natangay tayo ang kadigdi. Di ba? Buda, gunyan ko lang mo marama na, kita isasakat. Bako kita araw kang kagurang ng Jesus na siya mismo ang nagsakat, nagbalik sa kahadian kan sa tuyang ama. Opo. Minsan ki Santa Maria, iyon ang nangyari. Oho. Kaya, ang sisilibraron ta sa Domingong maabot, Ascension. Yes. Pagsakat ni Jesus sa langit. Kung nangyari ki Santa Maria, Assumption. Yeah. Isinakat siya sa langit. Iyon. Oh. Iyon man mangyayari sa tuya. Iyan. Okay. Sa samuya po na pagbabalik ni Monsignor Chris, kung kasubago mga tugang samuyang na diskutir sa mga factors, asin mga rason, kung nata kita day kung day kita na mga ulang, ano, may kinaraman digdi. Samuya pong didiskutir ng mga checklists an mga bagay-bagay, mga informasyon na para masiguro ta mga tugang na tama po ang sa tuyang padunumanan. Katabi, Monsignor. Asin, iba pa po, mga tugang may connection yan sa pigaapod na the primacy of the Bible in the life of every Christian. Makalipas lang po kayo ni na mga patalastas. Alas 3:37 na. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Ang bagong jersey, may bagong tapang. Stanley, Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Mag spaghetti tayo, El Real ang pasta ko, El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or
TVM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM. Technical Vocational Livelihood or TVL includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dako lang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga, Albay, with provenance of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto Grow to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hindi mo niyang produto
barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Lakaw, padagos ang misyon. O kaya padagos, o kaya lakaw, maghiras. Kanyang pungaldaw, mga tugang nin Miyerkules. Kaya padagos sa satuyang lakaw para po kita maghiras sa satuya ng mga paradangog. Balikan ta po si Monsignor Chris. Monsignor, maray na hapon pagiraray. Maray na hapon giraray. Buot kong basahon ining nasasabi sa tuya ni San Juan. Opo. Tangani na sa tuya matungkusan ang mensay kang kagurangnan. Yes po. John 14 verses 2 to 3 haliputon man sana. Yes po. Ang sabi sa tuya ni Jesus susub ki San Juan. I am going now to prepare a place for you. And after I have gone and prepared you a place, I shall return to take you with me, so that where I am, you may be too. Iyon. Magayunon. So, mabalik siya, iibahan kita, dadarahon kita, isasakat kita, Iyo. ni Kristong kagurangnan, duman sa sayang kinamumugtakan. Yan. Mapano kita kipaglaom kan tataramo niya. Magayuno na pormesa tabi Monsignor. Ano? Magayuno na pormesa kan sa tuyang kagurangnan. Oo. Okay. So ito po, Mons, nganit na ma-prepare kita, asin makasabay kita sa pagbalik kan sa tuyang kagurangnan. Ano po ang mga bagay-bagay na dapat kibuho ng mga checklists, sabi nga ni, para masiguro na nasa tama kita pong dalan. Nasa tama po kitang dalan bilang mga Kristiyano, Monsignor Chris. So, ang sa tuyang buhay bilang sarong Kristiyano, tulong bagay ang pinatutugmadan. Opo. Asin giromdumon ta kung ano ang tulong bagay na ini. Enot ang tataramo ni Diyos, the Word of God. Asin ang tataramo ni Diyos, ang banal na kasuratan, yaon sa Biblia. Kaya iyan enot. Ikadua, bilang mga Kristiyano, Katolikong Kristiyano, ibinalat sa tuya ang dakulaon na regalo. Nasabi nga ni sa tuya ni Pope John Paul II, namunyan Saint John Paul II, iyon ni ang source and summit of Christian life and mission. Iyon ni ang Eucharistia o Santa Misa, ikadua.
Asinan ikatulo, na sabi kong pinatutugmadan kan sa tuyang pagtubod na Kristiyano, iyo ang komunidad na sa tuyang naayunan. Opo. Dapat magkitang parte kang komunidad. Dapat idusaytan sa tuyang buhay sa pagtabang sa tuyang kapwa dyan. Kung dahil kitang midbit na komunidad, si Sayman ang sa tuyang kamumutan na sinusugo kita magkaminruutan kamo siring kang pagkamot ko sa Indo. Kaya dapat mamidbidan tan sa itong mga kapwa asin sa satong pakikapwa magikitang sarong komunidad. Opo. Ngunyan iyan ang tulong bagay. So sa tuyang sa saro-saroon, an enot iyo ang tataramo ni Diyos na sabi ko yaon surat sa Biblia. Kaya ang Biblia importante yun sa buhay nin lambang Kristiyano. Imposible kita maging Kristiyano kung kita ignorante kan Biblia. Tandaan tayo mga tugang. Medyo magabat ng ugon pero mas ikakarahay, mas makakatabang sa to. At sabi sa tuya ni San Jeronimo, Saint Jerome in English, ignorance of the Bible is ignorance of Jesus Christ. Kaya kung ignorante kita kang Biblia, paano ta mamimidbidan si Jesus? Sa iya man sanang tataramon ta mamimidbidan siya. Kaya dapat ang Biblia maging parte kan regular tang pagkabuhay. Maging sabi nga ni sa terminong English, body mecum. Kuro kairibahanan ta. Kita mahilig magbasa, igwa kitang mga novels, igwa kitang may mga subscription kita, may mga dyaryo kita. Yan na computerized ang gabos, matibay kita sa YouTube, Google, gabos iyan. Pero kung di kitang Biblia, garong bakong balansyado ang buhay ta. Ito ang importante yun. Ang sabi baga sa tuya ni Jesus na kagurangnan, seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be added unto you. So yung nagpalan ito ang nahanapon ta. Tanganing matabangan kita sa paghanap kan sa iyang kahadean asin katanunan. Kaya daytang dangugon, himateon, pasahon ang sa iyang tataramon, nayaon sa Biblia. Kaya tabangan taan sa tuyang sadiri, na magkaigwan ang kita ning Biblia, tangani pirmi kitang may padudumanan, may pirmi kitang giya, may pirmi kitang babasahon, tanganing matukdoan kita. So yan ang enot. Ang ikadua, ang Eucharistia. Dakulon sa tuya na nagtataram na kita Kristiyano, ako ngayon Katoliko. Pero, tengani nagsisimba kung Domingo, ay ang prueba na ikasarong Katoliko. Ang pagkakatoliko, bako manta, binunyagang kita 50 taon na kaagi na. Ang bunyag nan, ipinapamuhay araw-aldaw. Asin, saro kang pagpatutuo kang bunyag na sa tuyang inako, iyang pagsimba duro Domingo. Na dyan ta nasisilibrar ang Eucharistia. Ang dakulao na regalo sa tuya ni Jesus, tanganing magikitang parte kang buhay. Buhay niya. Asin tinatawang kita ning kasiguruhan na ang kabilugang kambuhay na panuga sa mapasatuya ng God. Sa Eucharistia baga sinasabi niya an si Isay man magkakang kaini, an si Isay man mag-inom kaini, magkakaigwaning buhay sa sako. Buhay na diing kasagpuran. Kaya iyan ang panuga sa tuya. And ang ikatulong punto sa komunidad, dahil man kita inapudan sa pagtubod, dahil man kita inapudan ni Jesus na kagurangnan magsunod sa iya, na magsulo kita sa earth. Kundi inapudan kita na maging parte, maging kabtang, kan buhay kan sa tuyang kapwa, kan buhay kan sa tungtugan. Kaya nga ni, kita inaarapod na mga kabtang kan hawak ni Kristo. Kita ang minaforma, kita ang minabilog kan one body of Christ. Kaya may parte kita sa buhay kan sa tuyang tugang. Siring nasindaman, may parte sa buhay ta. Kaya dapat mamidbidan ta ang kasugan sa tuya ni Jesus na kagurangnan, tangani mangyari ang sa iyang tugo na magkaminurot muutan, susug sa iyang kabutan, susug sa iyang paaro.
Oo. Iyon ang kagayunan kang katukdan ni Jesus sa tuya. Tas si Jesus bako na nagtukdo sa tuya na basta sa kitang isubol. Ala, sige kamo. Kundi gabos na mga tinukdo sa tuya, enot ginibo niya, pinagsaksiyan niya, kita maarog na sana, kita masulod na sana. Kaya duman sa tulong ito an checklist. Yeah. Biblia, tataramo nin Diyos. Yes, So, Eucharistia, as in pag-iribang mga sakramento. So, komunidad, banwaan nin Diyos na dapat niyato na maayunan. Iyon. Sa tulong ini, Tulo. kapag kita kang pinagbuot ni Jesus, nakakasiguro kita kan sa tuyong kadudumanan. Opo. Mons, may hapot po digdi. Sabi niya, dakulong baga po na Bible ang mababakal, as in mahiling sa palibot. Ano po ang recommended Bible sa mga Katoliko? Okay. Saro kayan Jerusalem Bible. Jerusalem Bible. Okay. Oo. Saro pang New American Bible. New American bako masatabi pang Amerikano ini Hindi yan. Itong pinaapuntang RSV Revised Standard Version. Mga magayunon iyan na edisyon ki Biblia. Ayun. So, pwede kitang mamili. Itong mga edition na ito nin mga Biblia. Okay, sandali lang mo. Tagarimay, nahiling pa akong sarong hapot digdi. Go ahead. Good afternoon, Tabi, Monsignor Chris. Ay na nga nito. Madali lang po tayo. Good afternoon po. Ihapot ko lang po, paano, baga po kaya, ang mga Bible bagangon yan, pwede man ma-download sa online. Ako nga ni po, may Bible ako sa kuyang phone. Is it okay na po na maski daiki physical Bible sa halong, pero religiously po, bago ako magkaturong, nagbabasa ako kan mga part kan Bible na nasa cellphone ko. Monsignor Chris. Yes, very good po. In fact, iyon ang sarong magayo na bagay na minapabanal kan sa tong cellphones. Yeah, correct. Ang mga cellphones, kung ano-ano ang ginagamitan ta, mas minarayo sa tuya sa mahal na Diyos. Ngunyan, tinawang kita kan oportunidad na ini na ang mismong instrumento magamit ta sa pagsamba sa mahal na Diyos, sa pagrupyaw kan sa iyang ngaran. In fact, kalaog kan simbahan, an sa tuyang disiplina manungod sa relihiyon, ang cellphone daing lugar sa laog kan simbahan. Alagad kun ang cellphone gamiton tang prayer book, gamiton tang Biblia, nagkakaigwaning rason. Kami halimbawa, nagpaparangaji kami kang breviary, ang kadaklan hali sa cellphone. Kaya itong tama tabi ang ginigibo, iyan agi na pinapabanal ta ining instrumento na regalo sa tukning mahal na Diyos. Bakong pagparagamiton sa mga daing datang bagay. Opo, okay. Aside from pagbabasa po ki Bible, nakagawian ko na magbasa kan mga stories, history. Sabi niya history of saints. As in siring man po ang history na ginuno man sa Biblia. Okay daw po ini nasa kuyang pinagigibo, Monsignor? Very okay. Yeah. So, an mayormente an Biblia. Iyon an major source kan sa tuyang mga pag-adel sa pagtubod. Alagad natatabangan kita sa pagbasa kan mga lives of the saints. Yan. Nakaka-inspire. Actualmente, ang mga istorya kan lives of the saints, pagpatuloy sa tuya na ang tataramo ning mahal na Diyos nasasaksihanin sarong tawo sa murtan arong sa to. Kaya magayon iya na ginigibo mo. Opo. Okay, Monsignor, tapos na naman po ang satuyang programa. Sa masunod po na Miyerkules, Pentecost Celebration. Ang satuya tabing pag-ururuna. Tungkol po sa Pentecostes. Monsignor, unless po na may mensahe po ang satuyang diocese para po sa mga nagdadagugunyang. Go ahead po. Okay. Sa aga, aram nyato na holiday. Yeah. Alagad, sa tuya, mga Kristiyano, may magigibo kitang magayon sa holiday na iyan. Pakisumaro sa itong mga tugang ng mga Muslim. Tama. Alagad, kita mismong mga Kristiyano, tandaan niya to na sa aga kapiestahan ni Mary, sa tuyang ina, Our Lady of Fatima. As in, iyo pala. Sa tuya, nadayaday na mag-Santo Rosario.
Kaya mangaji kita kan Santo Rosario for world peace. Asin ngunyan partikularmente ang Santo Papa nangangapudan sa to na pangadyon ang sa bilog na bulan na ini tanganing matapos na ang pandemya. Diyos maray na hapon sa Induga po. Thank you so much, mga tugang Monsignor Crispin Bernarte, and Vicar General for Administration, asin po ang Steering Committee Chairman kang 500 Years of Christianity. Sa pangaran po ni Monsignor Chris, ako po si Henry Maceda. Thank you. Salamat po sa Induga Boss. Lakaw, maghiras. Duman sa malaen-laen naruna. Iyan ang programang Lakaw, Maghiras. Abangan giraray sa maabot na Miyerkules. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pagantabay.